Yo! Okay. Yan. Nakasabay ka mo sa community singing ngunya na daw. Nakasabay ka mo. Uliton tang community singing tangon yan. Uliton ta. Uday na. Iyo nga ya, ada nga ako nakasabay. O di, maulit kita. Maulit kita sa ano daw kung mata na si ano yan. Ano daw kung mata na si Tony na Reyes. Ano, amigo, nakasabay ka sa community singing? Grammarly helps me. Pangyayari. Okay na nga yan. Nakasabay na nga kami sa community singing ngunya na daw. O anyway, kung ano ka nakasabay na di, okay na Very di. good. Very good ka mo. Very good, Very good on. O sige, okay na. Kung nakasabay na di, sub na kita di. Okay. Good. God is good all the time. Good morning, Pilipinas! Hi! Hello! Iwagayway ang mga kamay. Iwagayway mga tugang ang mga kamay. Good morning na! Hello! Smile! God is good all the time. Di magparamururusot, Ano, na napagkaaga-aga na. Magaman nga si Agum ngayon na makauyamon ngayon na parang ipigkuro ka rin yuhan. Hello! Adi, Manay Merlik ay very good man si Manay Merli MMC, Nakasabay ka pala na. Maray, Maray, pag nakasabay kita, okay po yan. Okay yan, Okay yan, Okay yan, dapat nakasabay kita. The best, Dapat nakasabay kita, Okay, good. Uy, kumusta po mga paradangog sa Legazpi City, Probinsya Canalbay? Good morning po. Sharing man, mga taga-Daraga, kumusta? Uno na barang dyan? Kumusta barang ansa to na mga paratinda dyan sa may biyo palaog sa Daraga High School? Amo na, nali na? Amo na? Nasub na yon, good morning tabi sa mga taga Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, mga taga Masbate, Sorsogon, mga taga Masbati, mga taga Masbati. Galing nga sinala mong yes lugar mi Masbati. Mga taga Masbati. Good morning. Morning. Mga nakatutok po sa Facebook Live, mga tugang sa Bilog na Mundo. Yeah. Sabi ni Pading Ray, good morning ngayon Padi, Isaias 13:14, 29. Nagtataram ang kagurangnan kan mga nagtaraman kagurangnan. An mga tawong ini nagsasabi na nagdudulok sinda sako asin inuumaw ninda ako. Alagad an sa indang puso harayo sako. Ang relihiyon ninda gabusa na mga pagsusundon sa mga tradisyon nin tao na tinuom ninda. Kaya uya, magibog gararay ako nin makangangalas na mga bagay sa banwaan na ini. An sendang mga madunong na pahayag, an mga madunong mahayag na mga lulong. Asin ang bilog nindang katusuhan mawawaranin halaga. Nyan. Isa kang lulong. Ang mga mga madudunong daw magiging lulong. Ano nga nang lulong? Atinitsman sa Nelyoso, magiging lulong. Tama? Basta lulong. Tama? Okay. Ayun na tabi yan. Thank you Pading Ray. Uni man si Sir Ben, iba man ang tirada niya. Thank you, Sir Ben, We are not in this world to see how important we can be. Rather, we are here to perform how much difference we can make in the lives of others. It is not what we possess that gives us worth. Rather, it is God's peace, joy, and harmony.
we can pass on to his people that enrich our lives. Yeah, thank you. The best, ha? Ano man nga sabihin kay ito nga niya? Ayun na po ito. Yun na po ito. Yun na po ito. Klarado ba ka? So, text ni Sir Ben. Very clear. Pwede nga paliwanag mo. Ayun na. Sabot na po nindo ito. Yun. Sabot na nindo ito. Okay. Bueno. Buena manong bareta, mga tugang in the morning. Hindi po sa DCGB Morning Pasada sa pagkaaga. Pasadahan ta daw mga tugang ang mga buena manong bareta in the morning. Buena manong bareta sa morning hirit. Pasada sa pagkaaga. Ngunyan pong aldaw, mga baretang mainit. Hindi po mga tugang sa morning hirit. 7 arestado sa pinagsarong puwersa kan mga pulis. Uyog-uyogon mo ang buda da tabi kan mobile platoon kan Philippine Army mga tugang kad pagkatapos naman dakop sa ginibong patupada sa Kapalunga, Camarines Norte. Dakol sunad dakop duman dakol sunad dakop duman. Didi sa tuya baga may nagkakadarakop man inda mga tugang kun igwaki nakakasuhan. Igwaki nakakasuhan. O sige, iringat sa mga tupada ha, tapig babawal pangunyan iyan tabi na mga patupadang yan. Igbabawal-bawal pangunyan ang mga arugan na mga patupada. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Sa tahaw, kan mga kan padagos na patakot kan COVID-19, daiman minatunong analbay Provincial Veterinary Office sa saindat na give kampanya tanganing mawara an di ko nababasa. Pasensya na. Di ko pagyayari sa maabaka. Di ko nababasa. Madali lang. Pagyayari. Madali sana. Madali lang po. Ada magirot ako ang kuso ay glass ko. Sus kung pangyayari sa maabaka, yun ang problema. Ano ba Malaysia ang kumanan sa diri ko? Garingan niya ako nagkuha na. Ang pataw pa lang pag medyo palaog ka na sa 40 anyos, nagtagaan mata, nagtaga-diferensya naman. Madali lang ha. Bata nya. Di magiro dyan. Mag-exercise muna tayo. Di magiro. Alright, ito na. Mga tugaw sa tahokan padagos sa patakot kan COVID-19. Dahil man daw minatunong ang Albay Provincial Veterinary Office sa indang kampanya. Tanganing mapuho na ang pag-atake kan African Swine Fever sa mga atama na urig sa kapalibutan. O ayos man. Sinabi ni Dr. Pancho Milla na ang sa indang depopulation program mga tugang uminabot sa 1,206 na urig. Sayang adi, ha? Ginadan ini sa iba-ibang mga banwaan dahilan po sa apektado sindakan ASF. Pero may mga programa databing gigibuhon para mataparan mga tugang ansiring na bagay. Nakatalaan na magpadagos ngunyanal daw mga tugang ang step 2 kan Philippine ID system sa Kabaligalbay. Sigon kay Mayor Caloy Baldo, maakomodar ninda ang 135 persona sa Bongkaras Gymnasium, 135 sa Kotmon Early Childhood Care Development Center as 90 kliyente sa Iluluan Covered Court kung saan mabukasan sa indang registration sites po na alas 8 nin pagkaaga.
Mantang basado man sa Philippine Statistics Authority, ang personang naka-schedule sa sendang appointment ang pwede ng tugutan na magparehistro. Yan, Obserbaran man databi mga tugang ang social distancing. Okay, mientras tanto, mga tugang sa tuyang update tabi sa COVID-19. Madali lang din kita sa update kan COVID-19. Tangani po na ano yan ha. Matawanan takabo mga tugang din klaradong informasyon tungkol tabi sitwasyon kan COVID. Hindi po sa Bicol region. Latest po ini. Mga tugang nadagdagan po nin 99 na kaso nin COVID. Ang 99 ini sa Bicol region, iyo po ang 32 sa Albay. Sa 32 sa Albay, 18 po dyan ang Legazpi City, 5 ang Daraga, 4 ang Tabaco City, 2 sa Uwas, Tagsararo ang Ginubatan, Libon Asin Pulangi. Sa Camarines Norte may saro, mantang 36 po mga tugang sa Camarines Sur, 10 sa Naga City, 5 sa Pili, 4 sa Iriga, Tagduruwa po ang Baaw, Kanakman, Kabusaw, Garjetorena, Libmanan, Tigsararo man ang Buhi, Kalabanga, Kamaligan, Karamuan, Nabwa, Sangay, Asin, San Fernando. Mantang may anom na dagdag sa Catanduanes, 4 sa Bagamanok, Sarong San Andres, Budak, Virac. Sorsogon, 23 ang naidagdag, 13 sa Sorsogon City, Tigduruwa, Anbulan, Bulusan, Matnog, Pilar, mga tugang Asin, Saro, ang kaso sa Castilla. Mantang po, dahil na i-record, may na-record na 4 na gadan pangyayari. 4 ang na-record na 4 na gadan. Mga tugang mantang 86 ang recoveries. Ang 4 na nagadan, mga tugang na-record po sa probinsya nin Sorsogon. Okay. Yan po mga tugang ang mga latest Yung 5, sandali lang so 5 tabi na so 5 tabi mga tugang na nagpositibo sa Daraga Albay. Ang 5 ini iyo po ang kinabibilangan mga tugang kan sarong 13 years old na taga-Sipi. Na-expose ini sa saro mga tugang na positibo sa COVID. Saro tabi na 50 anyos na taga-Binitayan, Daraga Albay. Day aram kung paano siya naulakitan. Nasa BRTTH ini. So, saro tabi na 56 years old na babayi, taga-Banyag, Daraga Albay. Na-expose man sa sarong sa 2 pasyente. Buda tabi, mga tugang saro tabi na 40-year-old na lalaki, saro tabing tricycle driver sa Kimantong, Daraga Albay. Di po naraman kung paano siya naulakitan. Iyo, 40 anyos tricycle driver. Kumusta na sa mga naging pasahero kay ni? Kumusta na sa mga naging pasahero kay ni? Mga tugang na na tricycle driver. Mientras tanto, so 18 mga tugang na positibo sa Legazpi man. So 18 po na nagpositibo, mga tugang sarong 76 years old sa barangay 18 Kabangan. Saro tabing 56 years old na taga Washington Drive, government employee. Saro tabing 24 anyos na taga Barangay Rizal. Saro tabing 46 anyos na taga Gugon, dental aid o CHO sa City Health Office nagtatrabaho. Kumusta na nag-assist ini sa mga pigigarabutan ng ipon? Nag-assist pala, nag-assist hindi assess, nag-assist. Tapos sarong taga Bitano tabi house helper. Buda saro mga tugang na 40 anyos na taga Cruzada. Tapos mga tugang may saro tabi na 40 years old na taga Cruzada pa, service crew pangyayari. Service crew sa Shakey's, yan sa SM. Sabi ni Mayor. Tapos sarong taga Tula-Tula, 44 years old. Saro tabing government employee, Candice W. Diligaw, taga Cruzada. Saro tabing taga Barangay 17, 42 years old, taga Ilawod, frontliner. Tapos saro tabing taga Orosite, asin saro na taga Lapu-Lapu. Yan tabi And then lastly, mga tugang saro tabi na 47 years old na taga Gugon, manager ini, Lorquis. Sabi ni Mayor. Tapos saro tabing taga Gugon na, architect, 31 years old.
Tapos saro mga tugang na 38 years old sa Gogon, 55 years old consultant. Saro tabing nurse 26 years old. Tapos sarong 28 anyos tabi sa Gogon, asin mga tugang saro tabi na 52 anyos na taga Gogon, businesswoman. 23 anyos, ha? Yan, 23 anyos. Yan tabi 23, ha? Mga tugang na, ano yan, susog yan tabi sa post ni Alcalde Noel Rosal, mga tugang sa saya tabi na Facebook. Okay? So yan tabi, ang mga buwan naman niya itong istorya, kanya na pagkaaga di po mga tugang sa DZGB. Aldaw ngunyan mga tugang na Webes. Aramon tapuan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Ngunyan na pag-aaga. Digdi po sa DCGB. Hali po sa mga buena manong istorya in the morning. Buena manong bareta sa Ay, pangyayari sa, ay, bakit to naputol? Sandali. Ito. Tapusun mo na daw ini. Grammarly helps make Aha, okay. no matter. Ay, natanong, nalugod, nagkasaralbud, nalugod na pangyari sa maabaka. Okay? Aha, yun. buena manong bareta sa morning hirit. Okay, mga buwan naman ng istorya in the morning, mga tugang sa DCGB. Yan po mga baretang mainit sa morning hirit. Aramon tamunan mga report, hali dyan sa luwas. Jimmy Boy, nasa linya sa buwan naman ng report. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Salamat, Bibi. Maray na aga. Hello. Go ahead. Go. Hello, Bibi. Yes, go. Go ahead. Napalsok siya. Oh. Oh. Napalsok? Napalsok? Jimmy? Sa libang. Kami Jim. Yes, Bibi. Ups, go. Hello, Bibi. Maray na aga. Go ahead. Sa mga dagdag niya itong bareta, bukas na ang mayor na pertahan na dating pinapadlak ni Mayor Domingo Escoto Canuas. Matapos na may positive sa COVID, empleyado kan accounting department kan mga nagtalikod na daw. Kung kaya sa laog ni na 14 Diaz, apektado ang mga empleyado sa pera sa accounting kabilang na digdi, Treasurer's Office asin ang Sangguniang Bayan. Sa duwang magkasunodan na Miyerkules habang lockdown ang porsyon kan munisipyo, ang mga membros kan konseho nagsasagibo nin sesyon, pabalyo-balyo nin lugar sa barangay hall. Mabo yung pabuksan ni Mayor ang agihan, kailan sa nakarecover na ang empleyado asin tapos na ang lockdown period, kaso hapon, aldaw nin sesyon, dahil lugod nin korom, Bibi. Okay. Nato nga, 5 sa ng membros kan konseho, saro sa majority, 4 sa minority. Okay. Dahil nangyari na sesyon o rulian tolos, ang mga ini. Dahil maintindihan ko na lulubog lilitaw, ang ibang membros kan Sangguniang Bayan, digdi sa nasabing banwaan. Yan. Yan, Bibian, sa ito yung mga dagdag na informasyon. Braber kita magpaaram. Belated happy wedding anniversary, 33 anyos na pag-ibahan kan magagom na si Mr. and Mrs. Eden and Pedro Nolasco. Digdi sa taga-digdiyan sa banwaan kan Kamalig TV. Yes. Happy wedding po. Happy wedding anniversary. Mr. and Mrs. Eden and Pedro Nolasco. Yes, okay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang, ngunyan tabing aldaw sa DCGB. Okay, bueno. 5:26 in the morning. Mga tugang sa DCGB. Matibayon na si Ronald. Mga matibayon, maski pa, kamo pala Ronald lang ko, ano? Mga matibayon pa lang kamo. Maski din na kayo pa magdidi. Di ba? The best na, okay na, okay na. Waring ma-exercise ka, matindog, matuka. Matindog, matuka. Okay, no? Mga tugang, sandali lang dito muna tayo. Basan ko do ka mo ki rawit-dawit mo niya na pag-aaga. Hali tabi kay Pading Ray.
Romero, mga tugang, asa tuya tabing Paradamo Kasin Padihon, diyan tabi sa Barangay Tula-Tula. Yan. Attorney Sak Saragosa, Buda si Madam Mrs. Saragosa. Good morning tabi sa inyong dua. Dawaga tabi ni attorney na narawit-dawit kan sa tuyang amigo, Buda Padihon. Ang titulo, laruan. Laruan. Para sa mga bata, ito'y bagay na libangan. Bagay na binibili o di pera ang paraan. Manika man kung sa babae, lalaki baril-barilan, mga nakapagpapasaya sa mga batay kasiyahan. Totoo talagang panahon nagbabago. Palaisipan na ang kalagayan sa mundo. Ano ba ang sitwasyon? Naglalaro ba tayo? Matira ang matibay, kawawa ang tao. Parang isang laro na tago-taguan. Huwag kang lalabas na basta-basta na lamang. Takpan mo ang mukha, distansya kung kailangan. Eksenang pampolitika o eksenang pampelikula na mayroong hold-upan. Magaling maglaro ang may hilig sa domino. Matatalas ang isip kapwa ayaw patalo. Sa larangan ng palakasan, may ayaw sumuko. Pasensya kung masaktan dahil sa tropeyo. Kung gagamitin ang matulis na karayom, lunas ba sa lagnat o maging sa sipon? Magdudugtong ng buhay sa maraming panahon, hindi mahalin tulad sa laroang itinapon. Para bang laruan ang pinag-aagawan, ang dahilan sa lugaw kaya ng kadukhaan o kaya ng kadukhaan. Sa isip ng iba'y lubhang di kailangan, pero sa agaw buhay ay madudugtungan. Mula ulo hanggang paa, atin pong pagmasdan. Tayo ay kumpleto, may normal na kaisipan, mayroong damdamin, pag-ibig na binayayaan. Ang buhay ay ingatan, huwag gawing laruan. Iyo man ang gadpadi adi. Ang buhay natin ay ingatan at wag nating gawing laruan. Iyo man ang gadadi. Kita baga paminsan, ang buhay ta mga tugang pigigibot ang kawatan. Pigi rin binton taki kung ano-ano adi. Mas maray mga tugang napahalaga ng buhay at wag gawing laruan. Okay. O bueno, dito muna tayo sa mga birthday. Dito muna. Dito muna tayo. Ramon daw ba nga Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ramon daw ang mga headlines kan mga baretang maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Mga pinahayag, mga tugang kan sa tuyang mga official sa lado nasyonal. Mga balitang kahindik-hindik at mga kagilagilalas, mga balitang nakagigimbal at mga balitang nakakapagpapasaya. Yan. News Manager Mar de la Cruz, may dala ka na istorya. Paring Mar, good morning pari. Good morning, Pipi. Good morning sa mga tagabagantabay, NECQ, pinalawig sa NCR Plus Bubble. Aha. Presidente Duterte naghagat ng dispensa sa nasabing lakdang. Ang Mayo 14 hanggang katapusan sa iba. Ayun. Aha. Igwang matapos sa May 14, may matapos sa katapusan. Dapat ban talaga halang kaong pangkaso ano? Roger and that. Dapat man. Kang okta, daw kung pwedeng mapababa yan, maturusan. Yeah. Kung magbabaanin at least 2K per day. Yes, Confident yes. 10K.
Dapat lang na yan status. Roger. Okay. Mhm. Mientras tanto, sobra 26,000 na trabaho ang tangro kan dole sa Labor Day. Hmm? Mantang implementasyon kay Universal Healthcare Law at National Health Insurance Law dapat napakasugon. Apo. Pagpapundo kan China sa mga aktibidad kan Pilipinas sa WPS, kinuntra kan mga senador. Oh, ha. Mas tangi ka mo ah. Bantang sa Kamara, Kayang-kaya yan na West Philippines ang yan. Pupuna naman niya ang COVID vaccination program sa Kamara de Representantes. Okay. Mhm. PNP Chief General Devil Sinas, tayo marekomendar kan masalita sa iyong pwesto. Aha. Maritiro naman ini. Ito pa retire na ini. Oo. Nakaskaso ng turnover kang retirement, ano? 56 years old. Bye-bye. 50. Oh, yun man ang God. Yun man ang God. Mhm. 3,000 na Pinoy migrant workers, 2,000 na minimum wage earners, babakunahan kontra COVID-19 sa Labor Day. Oh, good. May bakuna na pa di? Nagagada siya kay kunyan, nagagad siya kay vaccine chart, tinawan man siya ng 5,000 na pidaso. Okay. Okay. Kaya may hanap siyang pwedeng tawanan ng Oho. 3,000 na migrant workers, 2,000 na minimum wage earners. Mhm. Ipa-finalize na daw listahan, sabi kan dole. Yeah, okay. Garo duman mo sa Manila. Oho. Iyo, doon ini. Iba Oo. na ini. Oh. Mm. Okay, naka-recover sa COVID-19 sa nasyon, sa minakap na sa sobra 935,000. Oho. Dakol man. Dakol. Oo. Good. Okay, Mm. so, Batanes COVID-free na ginanay. Ay, wow. Oo. Congrats, ha? Okay, so... Congrats, ha? So, Mhm. Parbibi, ano mga pangyayat mo niyan, ano mga impormasyon na nagluwas sa, kaya maraluwas sa mga periodiko nasyonal niya na pagkaaga. Mhm. Basta ang Pilipinas, padagos sa panginot ni Secretary Luksin, padagos na masangat ng protesta kontra sa China. Yeah. Mhm. Oral daw? Oo, So, gisi-gisi na? sige na ngaya. Mhm. Okay, sa iba pa digdi, rekomendasyon na gibo ng mandatory ang police clearance, pagsuhay daw sa nagkapirang diretsong makatao. Oho. Okay, so far may mga headlines at just Ruyakan, PYC Enterprises for quality and reliable piece of radios and audio communication gadgets. Get it from PYC Enterprises. Down man, o kaya hanapon sa tindahan niya po sa Procdos Rawis, Legazpi City, o kaya hanapon si Mr. Raul and Marisa Caldio. Pagkatapos sa telepono number 0909-291-5636, 0905-710-8500. Yeah. PYC Enterprises also offers antenna installation and after-sales service, kaya kung basic radio, ang hanap mo, PYC mo yan. Aha. From Newsbase, Mardelag, Daing Iban, good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin mga front page, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes na ngunyan. Ano, Ronald? Ano? Biyernes na. Ano ngunyan? Huwebes, ano? Huwebes, ha? Huwebes, pizza 29. Mga tugang kan Abril, ha? Huwebes, sweldo na pala sa Biyernes, ano? Ha? Sweldo na pala sa Biyernes. Yes, sir. Good morning, amigong Reniel Mago. Yes. Sige na, boss. Aramon ta daw ang mga forecast. Ngunyan daw tagari maray na ang panahon na di. Sige na po. Go ahead. Dahil mga pagkaga po sa inyo, Boss Henry, at sa gabos na magdadang kasi nagdadalan sa programa kan DCGB. Para sa update nyo na daw, Webes, April 29, 2021. So, easterlies po o yung mainit na buros haligyan sa Dagat Pasipiko na kapapek ngayon sa Pilipinas. At dahil nga po dyan, bigyan nga po sa tuya sa Kabikulan, ngayon na daw, lauman pa rin po natin maging magayon ng kumugtatan ng panahon. Maging mainit pa rin po ang ating temperatura sa bilog na pagpaldaw. Lagi ang mga panganuron, sundo sa mga panganuron lamang, kondisyon nating kalamitan, aliban na lamang yan sa mga pulupulong mga kaburan, asin pagkikilat pagdalagol. Ito nga po yan ang nabibilog naman mga localized thunderstorm, para dala nitong ating Duros Easterlies. Maging maluya, sundo sa moderatang Duros, sali sa Sirangan, sundo norte Sirangan, ang lalaw sa Kabikulan, at may banayad, sundo sa moderatang opening kadagatan. So,
daing gale warning sa kadagatan kan Bicol region. At nalalaog man po natin na ang temperatura ngayon na pagkaldaw sa Kabikulan noon 24.33 ang Pascal Celsius. Ang salbang nagsirang kasabang mga alas 5:25 ng pagkaga, asin masunod naman at siya ng alas 6 ng pagkahapon. At para po sa ating Philippine Standard Time, ganap ng alas 5:37 ng pagkaga. Halidigdi sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Mago, nag-uulat. Salamat amigo sa report. Ingat ka mo dyan sa pag-asa. Lahat mo naman. Yes, sir. Thank you. Mga tugang, iyan po ang kamugtakan kan panahon. Wala tayong problema ha. Maaliwalas at maganda po ang kalagayan ng ating panahon sa mga araw na to. Alright. Dito na tayo. Mga birthday. Happy birthday sa mga birthday celebrators natin. Advance happy birthday kay Manuel Nestor. Nestor ini lead. Nestor Mendez. Happy birthday. Yeah. Sabi-tabi ni Ate Lid Navalyadolid ang sa kuyang official hair cutter. Ano? Happy birthday Manuel Nestor Mendez. Hali po sa sako yung official hair cutter. Yan. Okay, as in hair stylist. Si Ate Lid Valladolid. Yan. Good morning, Tabi. Ate Lid. Good morning, Tabi. Si Dave ini. May update na po ba kita para Arog Ming Massage Clinic? Kasi pinasarado po baga kami starting April 14. Salamat po sa nagadangog kami digdi sa humapon anunang mabuhayan sa imong programa. Ay, Dave, sige Dave, iklaro ta ini ha. Ihapo ta ini kay i-forward ko ini kay Mayor ta ang aram ko an massage dai pa. Di ba? Sige Dave, tabi. I-follow up mo ako sa totoo lang mga i-text mga alas 10, mga alas 9, maski alas 10 na ha. Tay forward ko tabi kay ayor ini na sa imong hapot. Pero garo kon pa ini Garo day pa ini. Adi, sige, i-clarify ko kibaray ha. Tangani makabalik naman kamo sa pagninegosyo nindo na mga ano yan sa massage. Okay? Ako nga ni aluyo na akong day nagkakamassage na mamassage yon. Ha? Aluyo no na maduwang taon na gayon. Ha? Dahil lang po sa COVID na ini. Ha? Sige tabi Dave, i-follow up ko ini ha, na-request mo ha. Mga taga 18 na taga Legazpi po, mga taga Sain, alat nga una, deko. Sir, ask ko lang po, mga taga Sain po yan tabi. Swarin aso, mga nagpositibo gayon. Happy birthday kay Violeta Lorilla ng Santo Cristo Daraga Albay from Miletro Brigado. Nata po sa padang may tupada, daipig dadakop kampulis. Iyo mananggad. Ano? May tupada sa padang. Ala. We are still alive. Meanwhile, bawal maglawag sa Pilipinas mga Indians, Buda, mga Pinoy o sisay man na hali o in transit from India starting May 14. Yan. Sabi po ni Brother Dan Orense. Kuya, ang lulong kapay, dunsol na sabiyo niyan. Paglulong palan sa dunsol kapay. Okay. Kung ang isang empleyado ng kumpanya ay nag-file leave April 28 to May 1 at May 1 araw ng Sabado, Labor Day, ang tanong, may bayad po ba ang empleyado? Ay, day kumasimbag ini. Day kumasimbag ang tanong mo po. Kapatid, happy birthday kay Analisa Batalya ng Cavite. Greetings from Gerald, Frald, Zin, Lance, Carl, Christian. Hali po kay MMC, Manay Merly Caceres. Ano man ang aram na contact tracing, naghuron pakitrabador, arog kan ba kung patitrabador na contact tracing, paano man na makabuhay ka ito? Sigang relakaw-lakaw ay reaction ini sa contact tracing. Good morning, Tabi Henry M. Mabakal kang samod. Ay, igwa pa tabi kaming samod. Dakulong pa tabing samod sa arong. Nagbakal akong dakol-dakol kang enota. Napagalaw kakasamod. Dapat ano yan, pag ako sisugo ni may samodon ko tulos yan.
Nagkagulo sa public market kasi ilipat sa barangay sa lugar ang mga paratsinda. Talaga? Jim, totoo ni Jim? So, sige, tayo papalap tayo na kayo. Totoo ini na ang mga paratsinda sa Kamalig Public Market, ililipat databi sa salugan. Tagigibayan ang market, gagawing covered court. Totoo. Totoo, ini na text na ini. Diyan sa Kamalig. Sige daw tabi, Jim. Purok 7 Kansipi Daragal by from Electro Brigado. Good morning da tabi sa Indo. Advance happy birthday po kay Pong Piñaflor sa May 1 Travesía Ginabatan from Bin Laden Operiano. Morning Henry, happy birthday kay Georgie Ate ng humapon from Chit Ate ng Estanza. So agum kang kataning mi na contact tracing niya sa kwarto kan kata. Man. That will always reminds us of you. Para gayod You're growing older, kwan gayod. and the pag- needs is Tawi ki mi kwan mini. it's all the best. Matod po iyan. Jim. Tinatabi ako Jim ki detalye kay rin hapot kan tawo sa Kamalig. Matod totoo daya to. Good morning tabi kay Gia Oksena, happy third year birthday. Kang inaskan ginabatan, sana madaming malasing sa birthday ni Baby G. Ay, birthday kan aki, dako lang mabuyong. Man, di ko na magparayro naman. Tabi, igwa kita kikuan. Igwa tabi kita kikuan, igwa kita ki COVID, ha? Kayo Jin Istola, good morning da. Okay? Hindi na magpara-telefon. Tabawal na mo. Ang pwedeng mag-telefon. So, miyembro na mo na kang pamilya. Diba? Birthday ngayon ni Oni. An matripol lang, sumiyembro lang kan pamilya. Di ba? Ipagpasalamat sa mahal na Diyos ang birthday. Magpamisa, yan sa simbahan, tapos sa harong, so kanyang pa, dahil na magpa-ako kibisita. Sa Legazpi, bagay ang gusto ni Mayor, dahil na mag-ako kibisita sa mga harong, di ba? Pakibati po sa ina mi na si Heidi Contado. Birthday po mo niyan. Happy birthday. Ano ang classification kang Legazpi niyan? Open na po ba ang Boulevard in Pinaric View Park? Sarado pa po ang Boulevard at saka Pinaric View Park. Sarado. Dahil patabi binago ni Mayor. Dahil patabi diyan pwede. Happy 8-month-old kay baby Ellie Marie Amari Alfaharo. Ano ang pag-pronounce talaga kay ni Jordan? Ihado. Ano ang pag-pronounce kay ni na sa kuyang makuapo? Baby Ellie. Ano aram inigid? Luwens? Luwens? Ano ang pag-pronounce kay ni na aki ni Sosi? El Amari Alfaharo. Ayo. Maputi ni ano? Mana sa ina? Nailing ko sa picture. Mana sa ina? Maputi ini Buda magayon manaki badakula. Siyempre, ang matabaga, alay sa ama. Masurtiyon inita sa kulor na yan ako anang gad sa ina. Ano? Ade, masurti ini. Pagdaraga kay ni magayon inita nakuha niya so kulor sa mama niya, kay sa mami niya. Hindi man ang magiging magayon kung pakuman sa ama. Ha? Hindi man magiging magayon kung pakuman sa ama. Sabagay, pero gari mas makuha. Maugmay siya ta, ang kulor ko ngayon, garo si mama. Nagyayari. Si Jordan, nakuha ito, nawara sa pirot-pirot ko ito. Kimot naman dito. Kimot. Hindi nakainom ito kitubig. Yan ano, dahil ka nainggit kayo ni Luwens, tabi? Ay, sobrang hinggito na nga ni. Iyon ano. Please ko sir na nga ni. Iyong mananggan. Sa bagay, inuton mo una sa kasal. Siyempre. Pero okay man, di ba? Oo. Kan man talaga mananggan. Maka-enjoy yun man na may aki man talaga. Siyempre. Hindi? Oo. Di iling nga si Jordan. Tabag maon man. Ayun nga ni. May nga nita. Talaga. Magbor man ako. So aki talaga. Nagkuhan sa ina. Mading Kapitan Bea. Good morning, Tabi Mading Kap. Yan sa Arimbay Adi. Arimbay.
Okay, ang saudan baga sa kamaligduman sa bypass road kaya baka totoo na so dati nagibuhan na kikover court. Sabi ni Joker, happy birthday po kay Father Frederick Naga Canuas Parish. Oy, Father, ay Padre, birthday mo palan. Father Frederick Naga sa Uwas Albay. Happy birthday. Yeah. Sabi ni Rick, gibuhan na garo Gregorian Mall style ang saod. May several consultations and proper notice iyan. Talaga may istorya talagang nangyayari. Sige. Thank you tabi amigong Rick ha. Ganun tayo. Gibuhan kay Gregorian Mall. Grabe. Gibuhan kay di ba? Baka man atara mo panahon naman talaga na mag-asenso ang sarong lugar, di ba? Arog sa Kamalig. Sandali. Bago sa report ni Renz Buda ni Lowens. This. Cindy Caro watching from Santa Rosa, Laguna. Joseph Nares, happy birthday po. Will always. Regem Nares sa Agpay, Ginobatan. Sabi ni Lito Esquivel, good morning amigo. Rosemary Magalona Abion, good morning. Tobias Valyespin, Ops Lilac. More ups pala Lilac. Good morning Sheila Guarda, Nelly Orense, keep safe po, God bless. Ronnie Daito, mabati po happy birthday si Walter Fabro ng Inascan, Ginobatan, Albay. Daniel Tupal from Batangas. Yes, good morning viewers natin sa Bilog na Mundo. Report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang ang Mega Force Patrol, si Renz Luna. Renz, good morning. Ano na pala nangyari sa mga paratsinda dyan palaog sa Daraga High School? Renz? Yes, baby. Ano na pala nangyari sa mga paratinda dyan? Dahil palagaral eh. Di man, kit na nakaya ni Kagawad? Dahil pa ma-meeting pa kayo. Bako sabi niya, ngunyan mismo? Tiyo man yan, ipaguna ko. Di, ano naman pala? Raman? Ade? Di naman, ha? Di man kinagharap duman sa reklamo kan mga kuhan? Yan, di naman ko. Yari. Sige. Di, magandang ako. Si Mayor naman ka ng masolusyon. Sigurado. Si Mayor naman gayon. Pa-meeting bagada. Sige, pa-meeting ang una. Sige, tapon ang daw si Mayor taon lang. Masupog man sa mga taga-saon. Roger. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Yes, maray na kita BBP asin na maray na agas to mga prantabay sa mga tuganyatong mga bareta maabot sa 5 laptop at pinagtutuburan na hinabas digdi sa laog kan opisina kan MDRRMO Daraga. Ini ang luminuwas sa pulisa blattering niya na pagkaaga makalihis na magkaiguanin inventory or reviewing inventory ang mga personal kan Daraga MDRRMO na pinamamayahan sa na Alex na kumiya na kung saan sigudigdi sa pulisa blatter nagkaigwa sindanin inventory kan mga laptop maabot sa 12 na laptop na pinag-alokar ali ang budget sa national government asin nitaokotan na ining mga laptop sa mga barangay na aning gamiton sa pagkakaigwa nin database sa seminar asin na-discovery na 5 sa 12 brand new units kan Asus laptops ang wara na asin 5 laptop ang kada saro maabot sa 25,000 pesos ang kantidad kaya sangon yan nagpapadagos pa ang pinagkikibong investigasyon kan mga otoridad sa posibleng paghanap sa sospetsado na iyo ang kuminuwa ng 5 laptop digdi mismo sa loob kan MDRRMO office asin nagluluwas sa investigasyon kan Daraga PNP na warang puwersa na ginamit sa paglaog sa naunambitan ng establishmento asin padagos pa ang sa inang pinahigibong investigasyon para mahanap kung si Isay ang talagang sospetsado sa nangyaring krimen. Yan tabi Pipi. Sign so laptop naka-assign sa opisina ni Sir Alex na Kumiya. Roger. Ano nga na opisina ni Alex? MDRRMO. Di. Iyan na laptop na para sa mga empleyado.
para digdi ko sa mga barangay. Ano? Para ko tayo ni sa mga barangay. Itatao sa barangay? Roger. Itatao sa barangay? Itatao. Di mo sabihin, bago, hindi pa nagagamit? Bago pa. Kaso rin, paano natatataw pa ng mga barangay? Para tumantabi ni BP sa selected barangays para sa igibo na database seminar. So ibig sabihin, gagamitin nila sa mga pag-seminar sa mga lalo-lalo naman sa mga disaster preparedness, mga rugayan. Nawara. O takon dahil mga forcible entry sa lugar, may nagbitbit. Roger. May nagbitbit. Yan ang data. Alam na maglakaw ang laptop, bako man ang kabilya buda simento. Roger. Ang kabilya baga buda simento, naglakaw iyan yan sa mga kuhan, di ba? Aha. May nagbitbit. Iyan di, anhapot dyan, sisa nagbitbit. Roger. Yan. Pwedeng, kung ka naman kayo niyo. May ibang color kayo ni Alex? Iyo, mainit na naman ng ano kayaan. Iyo. O di, anapon sa laptop. Anapon. Ding CCTV dyan. Dahil tabi di pinakaag kung nahagip lamang kan So, CCTV. may CCTV ang daraga. Igwa. Sa munisipyo. Igwa. O, ang opisina ni Alex, maagad naman sa main door na may CCTV. Dahil tarang bipita, naglipat na ng opisina. Sa'yo na. Di yan, hindi sa may daraga PNP, yun ang kataning kan BFP. Ako na opisina duman sa Busay, hindi pa lang sa Maykuan. Hindi na po. Daraga. Okay. Aha. O, di susugo na lang kunain niya. Ako may duda ko, may nagkaraw lang ka. Baka nabitbit, Iyo. tapos dahil nailista. Baka nabitbit, ay, pag-abot sa haro, ay, sulap-tap nga sa opisina, nadara ko. Ang problema ka, dahil na inuli. Takarang kan duda kan south mo. Duda man sana po ito. Baka may nakahiling na konsensay na tao dyan, di ba? Aha. Nasa laptop nga nadara ko, oh. Ibalik ko na sa nga sa mga rin. Oras siya dahil nakabalik. Sige, imbestigaran ko siya nagkukaan. Roger tayo. Okay. Eh, dami pipilan magdaglag na impormasyon dito sa luwas. Ras Luna, DC Jimenez. Salamat, Renz Luna. Mientras tanto, Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning, Lowens. Yes, good morning, Tabi Bibi. Good morning sa gabos na mga parantabay. Aha. Sa mga dagdag pang bareta, sarong negosyanteng engineer na naman ang nagreklamo sa hepatura pagkatapos na makaresibi na naman in apod. Na? Hali sa nagpapamidbid na Conception Group na nagpapabakal nin mga badil na sapiritan. Pangyayari sa maama. Ano? Ikaduwa na yan. Kadua na, Oh, may napagkala ni Senyor ito, makakikig yan. ay naman. Oh, ikaduwa na siyang inaapodan. So, inot baga may saro. Ngunyan ikaduwa ini. Ngunyan di kadua ini, negosyante naman ini. Pigtang ro siya kibadil. Roger. Okay. Nagpamidbid man sana. Dahil man sigurado kung iyo talaga, serado kang grupong ito. Dahil man na... Kampagamit baga kang pangaran, madalion man sana. Iyo baga. Di ba? Roger. Hindi pala sumaymat, may maapod siya mo. Hello, good morning. Ako po si Lowens Barcena. Miss, si Lowens po ini. Ipasabi po ni Lowens, gusto kong masabi yun sa iyo na type ta ka. Parang baga ka, di ba? Di ba? Mga, ang paggamit, kaya puwan ka ko ta, imbestigaran kang pulis kung totoo yan, ano ba ko? No pa. Yes, okay, go. Ang biktima na ini, ito yung daytay pag-unambitan para sa sayang seguridad. Pero 38 ining anyos na lalaki, nagadigdiman sa nasa Legazpi Port District area. Susog sa reklamo kay ni alas 12 nin hapon o kaya alas 12 kaso hapon, nagka-receive siya nin apod sa number na 0928-815-852 na nagpamidbid na Joel Concepcion. Oh. As in, nag-aagad din inin 150,000 pesos kapalit kan ipigpapabakal na badil. Dapat daw ipadara sa Palawan, Aha. sa Cebuana, ipadara, pangaranan tayo ding so, papangaranan na papadarahan. Ano? So, Sa pangaran? Oo. Abay, nataba ka name dropping yan. Dito Iyo baga, confirm, di ba? Rio. Nakapig name dropping. Okay. Correct. Ipadara Okay. na Oo. sa Tagagubat, kan Sorsogon, at maalat sa na daw hanggang alas 3 kan hapon, tinawan pa nin oras.
Kung kaya dahil kay ni, naadit siya sa kaligtasan niya, nagpa-blatter digdi sa Legazpi City Police para sa iyang seguridad. Uni pa ta, BBP. Adit man sa kaligtasan sa rong government employee, pagkatapos na apudan man. Yes, Asin agadan aligado man, nintabang, kanagpapamidbid na miyembros kan New People's Army. Uni man, ang biktima, tuyong day pagunang bitan para sa sayang kaligtasan, pero 48 anyos ining lalaki, na tagaligdiman sa Legazpi Port District, nakasuod man na alas 11 nin aga, nakaresibi man ninin apod, asin nagpamidbid so nag-apod na certain, ano na ini, pagunang bitan, tabaka na yung trapping man ini. Tuminaram na, buti naman ngayon, nakausap ka namin. Ito kakausapan ka ni Commander, hihingi kami sa iyo ng tulong. So talagang may challenge yan sa pulis para maimbestigaran yan kung mga totoo yan mga yan. Nagkapira ng beses ini. Nagkapira na initabing beses tabi BP na mga siring kining mga persona na sige ang arapog sa mga pribadong individual. So mga pribadong individual man, identified man na may mga hanap buhay man ini. Kung kaya ang mga nasambit na bagay tabi BP na hadit sila sa kaligtasan, asin saro ini sa indikasyon digdi sa syudad kan Legazpi na may mga nagrelibot digding mga individual na nagpapamiridbit din siring na bagay para takuton asin makapang-agad ning kwarta. Dahil pa kanini kasi Pero ikaduwa na yan ikaduwa na yan Diyan mo. Ikaduwa? Oo, di ba? Ni Pantulo naman. Yes, O kaya sagot sa mga oras na ini, dahil pa rin naipagudambitan kay ni, kung ano ang reaction kay ni kan Legazpi City Police, asin kung ano ang sa iyang formal na disposisyon, si Chief of Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita. Yes, okay. Roger, yan tabi BP, yan magdagdag pang istorya, halidig di bisbo sa Legazpi City Central Police Station, kay Basen Reboy Mata sa mobile unit, ako po si LBB. Salamat, Lawrence, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Bueno, 1 minuto bago mag-alas 6 ninaga. Mga tugang sa morning hirit, tigdi po sa DCGB. Oy, sandali isingit tato. Angie, text na lang kang headline nindo aboda si Jomar. Sa lado sa ano? Ay pangyari gyud may nalingawang kita di. Di ba may nalingawang kita ha? Iba talaga ang, di ba? Iba ang Pinoy, di ba? O pakinggan nga natin 'to muna. Iba talaga ang Pinoy. At iyong galing kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, kalimot, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Yes, iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Condura. Condura is the old Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that is why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Condura's FB page dahil sabi nga ng Condura, iba ang Pinoy. Okay, maalas 6 na tabi. Mga tugang habang kamo dyan nagkakape-kape, timpla-timpla kita ng Jim's Coffee. May panahon mga tugang asin may tsasak ng manggana nin
100,000 para po sa initial draw sa maabot na July. Buda sa December, may tsansa ka po na maging milyonaryo. Kumuha lang kilimang variant tabi limang variants nin sachet nin Jim's Coffee, empty sachet nin Jim's Coffee. Ilaog tabi iyan mga tugang sa puti na sobre, ha? So 5 sachet baga, ilaog sa puti na sobre. Tapos mga tugang bugtakan kingaran, ngaranan sa luwas, edad, complete address, contact number, boda pirma, boda kung anong Jim's Coffee variant po ang sendong linaog. Tapos ang pangaran kan tindahan kung saan binakal, boda tabi mga tugang ang promo title na magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Pwede ka pong manggana ni 100,000 pesos sa July 24. Asin po sa 27,000 man para sa partner outlet. Sa December 22, 1 million po ang grand prize kayan. Ang partner na outlet, 100,000 pesos. Buda may 20 city pong manggagana nin 27,000 pesos. Naranduman mo, Ronald, sunang gana kang raffle kang last year? Taga-tagas daraga baga? Yeah, taga-tagas daraga. Malay mo, taga-Legazpi o taga-Albay ang masunod mga tugang na milyonaryo. Hatod tabi sa Indukan Jim's Coffee, ang kakaibang kape. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusukan tama pero bakun wasak. Red Horse, 6 strong. Ito ang tama.
drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa DCGB, alas 6:07 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyang pungaldaw ni Huwebes, fit sa 29 kan Abril. Webinar sa media coverage sa panahon ng pandemya, gigibuhon ngunyan. Bagong tulong is story. Siyam na classroom, bibindisyonan ngunyan sa Barangay Binitayan, Daragalbay. NCR Plus Bubble, ipinararam sa MSCQ. Department of Health nagpatanid kontra sa paggamit ng anti-parasitic drug na ivermectin. Sa ibang nasyon, apera kan kadakol na kaso din COVID-19, nayugyug pa rin makusog nalinog ang India. Mga tugang sa detalyes kan mga drakula nyatong bareta sa lado lokal. Mga baretang may init. Digdi po sa Morning Hirit. Padagos ang pagpagibon ng mga bagong eskwelahan sa Segundo Distrito Canalbay, mas kinangani day pa pwede ang face-to-face classes dahilan sa COVID-19. Sa Espersos ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda nakatala na naguraran asin bindisyonan ngunyan na Abril 29 sa Barangay Binitayan, Daraga Albay ang bagong may pagibong Binitayan Elementary School kung saan may tulong iskalon asin may siyam na classrooms. Public Safety Office kan Legazpi nagpatanid sa naggigibo nin community pantry na estritong ipasunod ang mga health protocols. Ans Galero sa detalye. Dahilan sa pagdakol o paglakop kan mga community pantry sa siyudad ken Legazpi sa giraray na nagpagiramdam niya na ang Public Safety Office o PSO kan siyudad na dapat striktong masunod ang mga pagdapaotob na health protocols kontra sa COVID-19. Sinabi ni Legazpi PSO Chief Rolly Esguera na sabot tindaan na mga katuyuhan o kaya ang konsepto kan community pantry na tangani na makatabang man ang mga igwa sa mga wara nangunyan ni mga pagkakan o kaya nandito sila naan sa indang pagkabuhay dahil sa presensya kan COVID-19 pandemic, alagad kung da ito matutultol ang sistema kan pagkondusir ng mga community pantries digdi sa syudad kan Legazpi, posible daw na inidlugod ang magdara ni na COVID-19 virus mako sa nasa publiko sa lawas, kundi pati naman ang mga uurulian na harong kini asin pamilya kan mga mapartisipar o masabay digdi sa community pantry na pinagkukondusir nga ni sa bilog na syudad kan Legazpi. Sinabi ni Esguera na sa ngunyan na maskisinda sa PSO natatakot na day makontrol ang mga kaso ng COVID-19 sa kapalibutan, kaya sinda na mismo ang nangangapodan mo niyan sa mga organizers asin man na nagsasarabay sa community pantry na dapat talagang masunod ang kaya ang mga pinagpapautob na minimum health standards siring na sana o kaya particularmente ang social distancing policy dahil sa kuna community pantry daw na nagkaraninda na nag-uurulmukan ang mga tao na may makakuhaan ng mga produkto. Sinabi ni Esguera na sinda kadagos na mamonitor may araman sa pagprodusir kan siring ng mga bagay mantang pigahagad minda sa mga organizers asin man sa publiko na mag-isip-isip kan tamang sistema kan community pantry tangan na malikayan ang paglakop kan COVID-19. Dagdag na bareta, Ans Galero, Ibitaran ang pagbisita sa mga lugar na dain nagsusunod kan pinagtalaan na tamang ventilation kan Interagency Task Force dahil sa kadakol na posibilidad na madaling makaulakit asin maulakitan ang personang nasa laog kay ni. Ini ang naging pangapuda ni Assistant Regional Director Ferchito Abilino kan Department of Health
sa Kabikulan. Sigon kay Avelino, importanteng nagsusunod ang mga opisina kan gobyerno, siring man mga mall sa siniba pang establishmento sa pinagtalaan na ventilation kan COVID-19 o para sa COVID-19 susog sa mga direktiba kan Department of Health na buwelo, paglaog asin pagluwas kan paros tanganing maibitaran ang paglakop kan helang na COVID. Sangon niya nangapudan ang DOH sa kada lokal na gobyerno na maging seryoso asin maigot na implementar ang minimum health protocols tanganing mapabal paglangkaw kan kaso din COVID-19 sa rehiyon. Saro na suspitsado na drug pusher arestado kan mga otoridad sa ginibong buy-bust operation sa tabako. Jomar Bien sa report. Saro na naman na suspitsadong drug pusher ang nahulog sa kamot kan mga autoridad inin sa pagi kan ginibong buy-bust operation kan tabako police asin na iba pang mga ahensya kan gobyerno na nagtarabang para madakop ang suspitsadong si Sigfredo Pore alias Jun, 30 anyos, soltero, residente kan Puruksay sa Barangay Cubo, Tabaco City. Sa dinibong buy-bust operation kontra digdi kay Pore, duman mismo sa iyang residensya na kumpiskar o nakuha digdi sa suspitsado ang 8 darkulang sa shake. Ang pinagtutubod na siya na tiga kakarkulong nagkakantidad ang kada saro min sobra sa 10,000 pesos. Asin tulong sa raditang sa shekan na pinagtutuburan na Shabu. Nakuha man sa iya ang gamit o mga gamit, mga parapernalya kan pagbititira kan droga. Dahil ang kay ni si Bore iyon sa sangataning kasong pagbayular sa Section 5, Article 11 and Article 2 kan Republic Act 9165 o itong pagsasaray kan pinagbabawal na droga pati naman kan mga kagamitan sa paggamit kay ni. Sa presente, tigdi-preparar na ang magkakanig yung kaso kontra sa naunang pita na suspitsado. Yan ang report, Jomar Bian, DCGV. Sa kamautan na maukudan ang mga dapat nagibuhon may relasyon sa safeguarding press freedom on media coverage during the COVID-19 pandemic and 2022 election o presidential elections. Task Force on Media Security sa tabangkan Philippine Information Agency magibon in webinar sa paaginin Zoom platform ngunyan daw. Sinabi ni PIA Regional Director Marlon Luterte na ini parte kan serye nin mga regional seminar kada bulan tanga mantang sanggatos na media practitioners as in information officers ang pinaglalauman na matinder digdi. Ang mga speakers si Yusinda Father Freddy Gomez kang CNN asin veteran journalist Melo Aconia. Mientras tanto, mga bulod na barangay sa Legazpi City padagos daw ang pagdakol kan populasyon. Al Armario sa dagdag na detalye. Presko ang lugar, crowded, kulangan COVID. Yan ang rason kung nga tigdala man talagang lalong madakol ang populasyon digdi sa mga rayong barangay kan Legazpi Pasiring Daraga. Tulog sa pahayag ni Congressman Alfredo Pino Garbin kan Ako Bicol na pagkapadagos ang mga development na ini digdi sa mga rayong barangay dahil ini konektado gabos sa planong international airport sa Banwaan kan Daraga. Nagpasalamat man ang mga may sadirin in lote dahil daon na maglangkawan palyo kandaga na mga agrikulturan digdi sa mga kabubultan tigilaw man na maabot ang panahon na talagang ang mga barangay na ini digdi sa Sorcan, Legazpi City asin Daraga lalong ma-develop dahil sa pagburutuanan ni mga development sharing at mga subdivision asin mga patinampo dahil yan kan mga puturong plano kan mga opisyales digdi sa pagde-develop kan turismo digdi sa Albay. Alarmario, DCGV. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. 4 ang naidagdag na gadan may kinaraman po sa kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Ang 4 na ini, iyuan gabos taga-probinsya nin Sorsogon. Mantang, igwaman ni na record na
86 na recoveries. Susog sa report kan Department of Health, ang mga ini iyuan 73 sa Camarines Sur, 8 sa Sorsogon, asin 5 sa syudad ni Legazpi. Sa ibong nalado, nadagdagan man in 99 na bagong kaso ng COVID-19 ang rehiyon. An Albay, iguan in 32, mantang 18 digdi ang Legazpi City. 5 ang Daraga, 4 ang Tabaco City, 2 sa Uwas asin tig Sararo, ang Ginubatan Libon asin Pulangi. Mantang saro na dagdag sa Camarines Sur, 36 o kaya saro ang sa Camarines Norte, 36 sa Camarines Sur. Mantang 6 sa Catanduanes, 23 sa probinsya ng Sorsogon, asin 0 case ang naid sa Masbate. Sa ibong nalado, ang aktibong kaso ngunyan kan COVID-19 sa Bicol, uminabot na sa 1,829. Mantang ang kabilugan, iguana kitotal na 7,617. Department of Labor and Employment Region 5, asin ang probinsyano party list, magibo daw in virtual job fair para sa mga Bicolano. Lawrence Barcena sa detalye. Nangangapudan giraray sa publiko si ang probinsyano party list Congressman Alfred De Los Santos na sumamawot na magkaigwanin trabaho, bumisita na sa iyang Facebook account asin mag-intra sa saindang virtual job fair na mapuon niya na aga. Ini pagkatapos na ipag-anonsyar sa paagikan DCGB News ni De Los Santos na sagkuti ni Mayo 2 kaining taon, entry digdi ang Department of Labor and Employment o Dole Region 5 bilang sa indang kapartner. Madali man sa nasigun sa iya ang steps not mabisita sa iyang Facebook account na Alfred De Los Santos, dangan mabisita sa link na nakalaag sa Facebook post kaini, maparis mo sa QR code o sa link mismo. Pag nagpupuuna ang job fair, dagan pwede na maghanap kan bakanting trabaho asin masumitir digdi kan mga application copies. Pagkatapos kaini, maalat sana na maproseso application kan na interesadong makakaigwanin trabaho. Asin ipag-check sana ang mga pinag-a-applyan kaini, ngani na maisihan kung tanggap na ini sa trabahong moyang laugan. Susog kay De Los Santos, ini ispersos kan sa indang mga pag-iriba, para mangyari na matauanin hanap buhay ang publiko na nangangaipo sa ngunyan, lalo na pati ang Kabikola na hampang man sa krisis kan COVID-19. Dagdag na bareta kay Pastor Baymata sa Mobile Unit, ako po si LDB. Mayor Caloy Baldo, personal na hapoto ng APEC. Follow-up kung pigisingil ang lokal na gobyerno kan kamalig sa konsumo ng kuryente sa street light sa barangay Salugan, Libod, Bypass Road, mantang daimanin supply nin kuryente ang sinabi ng lugar. Jimmy, nasalita sa detalye. Mismong si Mayor Caloy Baldo ang mapalo up sa APEC oras na magkaiguan in pagtelefon ang Mayor's League kung saan may mga question na ibang alkaldes na gustong maraman sa Albay Power Energy Corporation may kinaraman sa mga programa asin servicios kaini sa mga konsumidores kung saan plano kan mga alkaldes na inbitaran ang mga taga-APEC punong sa siring na bagay. Matatandaan may surat na ipinabot si Mayor Caloy Baldo sa APEC kung saan naghahagad nin kapaliwanagan sa kunata pigsisingil an LGU ni nabulanan na konsumo sa Salugan Libod Bypass Road kung saan day pangani ni na mga poste an APEC na pinagpapatirindog para sa street light alagad may bulanan ng bill 9,000 pesos bulan-bulan ang pinagsisingil sa munisipyo kan Kamalig. Nagngala si Mayor Caloy Baldo dahil sa solar powered ang nagsisilbing ilaw sa nasabing lugar, alagad ang APEC gustong magkolekta ni na bayad samantalang dahil pa man in serbisyo o nagpupulos na kuryente sa mga street lights sa Salugan Libod Bypass Road kung saan maliwanag man digdi pagkamanggi dahil ang taan ipinatirindog digding mga poste iyoan sa solar panel. Mga dagdag na parita, yung pinasalita DCGB News.
Department of Health Bicol nangapudan sa mga lokal na gobyerno na masigpitan ang pagpaimplementar kan minimum health protocols. Renz Luna sa report. Sa giraray na nangapoda ng Department of Health Bicol sa gabos sa mga lokal na gobyerno na masigpitan pa ang pagpaimplementar ng mga minimum health protocols ngunya na nagpapadagos ang paglangkaw kang kaso ng COVID-19. Sigudigdi ka ART Chito Abilino kan Department of Health sa sinamda importante din marhay ang partisipasyon asing kooperasyon kan lokal na gobyerno para ipasunod sa iyong mga konstituentes ang mga minimum health protocols tanganing mabawasan asin magbaba ang kaso kan COVID-19 digdi sa sutuyang kapalibutan. Kung pagbabasayan ng datos kan Department of Health, nagpapadagos ang paglangkaw kan kaso digdi sa Kabikolan, kanaw ng bita ng helang, kaya na nga po ng giraray ang Department of Health sa mga lokal na gobyerno maging man sa publiko na magsunod sa mga pinapautob ng mga minimum health protocols aron pagsulod ng face mask, face shield asin pagmantenir ng social distancing. Magandang balita, Renz Luna, DCG News. Alas 5:22 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Alas 6:22 pasanapalan. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po! And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination.
maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado nasyonal. Mga baretang mainit, digdi po sa morning hirit. Sa giraray na irarom sa Modified Enhanced Community Quarantine o MSCQ ang mga lugar na sakop kang National Capital Region plus Bubble. Kaibahan po ang City of Santiago, Quirino asin Abra po sa bulan in Mayo sigon kay Presidente Rodrigo Duterte. Madurar ini ang MSCQ o kaya madurar ang MSCQ sa Bulacan, Rizal, Cavite asin Laguna sagod Mayo 14. Bantang sagod sa katapusan in Mayo ipapairaroman sa MSCQ ang syudad kan Santiago, Quirino asin Abra. Mantang ibinaba naman sa General Community Quarantine o GCQ ang mga minasunod na lugar sagod sa Mayo 31. Arog kan Apayao, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Batangas, Quezon, Tacloban City, Iligan City, Davao City, asin Lanao del Sur. Mantang ibinugtakman sa General Community Quarantine o GCQ ang mga natatada na lugar sa nasyon. Pwedeng turusan ang community o kaya ang quarantine protocols sa National Capital Region plus Bubble kung mababa sa 2,000 ang narehistrong kaso nin COVID-19 sa bilog na nasyon kada aldaw. Sigon sa Okta Research Group sa taho kan diskusyon asin rekomendasyon may kinaraman sa masunod na magiging quarantine status sa NCR plus Bubble
matapos ang pagpapautob kan duwang simanang Modified Enhanced Community Quarantine o MACQ sigon kay Dr. Guido David kan Octa Research Group na kon mantinidong halangkaw ang 20 o ang 2,000 na maregistrong COVID-19 cases kada daw mapapano pa man graray ang mga hospital sa riyon. Sigon kay David, day pa pwedeng mapautob nin mas turos na community restrictions dahil dakula pang tsansa na magbaliktad ang efekto kay ni. Imbes na magbaba ang kaso, pwedeng magtaas sa nasyon. Babakunahan kontra sa COVID-19. Kan gobyerno ang nasa 3,000 na mga Filipino migrant workers as in 2,000 na minimum wage income earners sa Labor Day. Sigon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, sa pinal ng listahan kan mga obrerong makakaibahan na makakaresibir sa bakuna kontra sa COVID-19. Ang mga pangaran na makakasabay sa listahan iyo ang gikan sa rekomendasyon kan Overseas Filipino Workers OFWs Association, business establishments, Department of Trade and Industry as in labor unions. Magiging prioridad man sa makakaresibinin bakuna ang may edad na obrero as in itong may comorbidities. Sigon kay Bello, nagagad siya nin bakuna kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. as in tinabanan siya kay nin 5,000 na COVID vaccine. Big sisika kan Department of National Defense ang mga Chinese vessels na padagos na nasa West Philippine Sea. Inan sinabi ni Defense Spokesperson Director Arsenio Andulong matapos ang pahayag ni Chinese Foreign Ministry Spokesperson Wang Wenbing na kinakaipuhan na pundohon kan Pilipinas ang pagigibong maritime patrol sa disputed area. Sigon kay Andulong, daing poder ang China na pagsabihan ng Pilipinas kung ano ang dapat nagibuhon na aktibidad sa kadagatan na sakop kang nasyon. Sinabi niyang igwa ng Arbitral Award as nakapalaman digdian na daing basihan ang China para iklamaron ang pig-apod na 9-dash line sa West Philippine Sea. Kaya dapat na magralayas ang barko kan China sa West Philippine Sea dahil day mapundo ang mga tropas kan gobyerno sa pagpatrolya sa lugar para proteheran ini. Ipinag-orden ni Mayor Isko Moreno ang redistribution kan cash allowances para sa mga senior citizens sa Manila na magataonin benepisyo siring sa Cake My Day program an maabot sa 46 milyon 408,000 na cash allowance kan senior citizen ipinag-idirektang i-distribute sa Manila ngonya na Abril. Sigon kay Mayor Isko, immediately o kaya gigibon tulos ang redistribution kan sinabi ng cash allowances para maibitaran asin mahinggianan ang mga senior citizen na nagkakamati nginin pagtios ngonya na pandemic. Sa tinabanin doon na igwanin na 51.4 milyon na pondo ang Manila kan taon 2020 para sa cash allowance kan mga senior citizens asin ini ipinag-value bilang benepisyo para sa COVID-19. Ang siring na bagay tinawanin doon kan alkalde na kinakaipuhan ng mga senior citizens maging maugma siring sa pagpapadagos kan Cake My Day program kunain ang mga birthday cakes kan mga senior citizens sa liwat na mariresibi asin pinag-estimate na maabot sa 37,468 na cakes ang pwedeng distribute kan lokal na gobyerno ngunyan na bulan. Mga tugang mga bareta sa ibang nasyon asin sa ibang lugar. Masunod, magalipas lang kaini. Alas 6:35 na. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets.
Sachets. Bili na, bili na. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnonic Juice at Philnonic Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnonic Juice and Philnonic Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang hinugyog po nin magnitude 6.4 na linog ang Assam State sa northeastern India. Kaso hapon na alaga. Sigon sa US Geological Survey, may rarom na 29 kilometros na sinundan pa nin magnitude na 4.3 as in 4.9 aftershocks. Dahilan digdi, naraot na nagkapirang harong as in edifisyo kaibahan na nagkapirang ospital as in health facilities. Nagsaparman ni nagkapirang individual nin minor injuries pero warang narehistrong nagadan. Ibinulgar kan WHO ang naglalakop na sa ibang nasyon ang B1617 o an Indian COVID-19 variant. Base sa data kang GI Aid Open Access Database, na-detect ang klase ng virus sa 17 nasyon sa bilog na mundo. Apera sa India, makukuaman ang India COVID-19 variant sa United Kingdom, US as in Singapore. Inot nang sinabi kan ahensya na nasabing variant madaling makaulakit, nakakagadan as in may kakayahan na umiwas sa mga proteksyonin bakuna.
Sangon niya, nagigibo pa din kadagdagan na pag-aadal ang UN agency sa characteristics kang India COVID-19 variant, lalo na ang impact kaini sa transmissibility, severity, as in peligro kang reinfection. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz ang may dara kan istorya. Padigmar, good morning. Go ahead. Good morning, PP. Padago sa makusog na patanit kan Department of Health sa publiko manungod sa proteksyon kontra COVID-19. Sigun sa ahensya, kay puan magsulo ng face mask ang face shield para magkaigo ng proteksyon kontra sa ulakit ka nakakagada na virus. Dinagdag pa kan DOH sa tamang pagsulong ng face mask ang face shield, may laban ka sa maski ano pang variant ng COVID-19. Basta nag-iingat, maski di isa'y ligtas. Sarong pakiramdam kan DCGB, asin kan DOH para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at bayan. Mientras tanto, Pag-asa Legazpi nasa linya kay Bapuan Pag-asa Legazpi, kay si Riniel Mago. Riniel. Para sa update nyo na lang daw, Webes, April 29, 2021. So, establish po yung mainit na buros haligyan sa Dagat Pasipiko na nakaka-apekto niyan sa Pilipinas. At dahil nga po dyan, bigyan nga po sa tuya sa kabigtulan, ngayon na daw, laman po natin maging magayon ng pumugtatan ng panahon. Maging mainit pa rin po ang ating temperatura sa bilog na pagkaidaw. Lagi ang mga panganuron, sundo sa mga panganuron lamang ang kondisyon nating kalamitan, aliban na lamang yan sa mga pulong-pulong mga taguran asin pagkikilat pagdahigol. Ipig naman po yan ang mga bibilog naman mga localized thunderstorm, daradala nitong ating Doros Easterlies. Maging maluya, sundo sa moderatang Doros, halis sa Sirangan, sundo norte Sirangan, ang lalawanan sa Kabikulan, at may banayad, sundo sa moderatang opening kadagatan. So, dahil gale warning sa kadagatan kan Bicol region. At nalalauman po natin ang temperatura ngayon na pagkaldaw sa Kabikulan, noon 24 sundo 33 ang Pascal Celsius. Ang salbang na nagsirang kasabang mga alas 5:25 ng pagkaga, asin masunod naman at siya na alas 6 ng pagkahapon. Alidigdi sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Mago, nag-uulan. Business News. Business News. Sa kamautan po na mapababa ang logistic cost sa Pilipinas, ipinag-orden kan Anti-Red Tape Authority sa local government units na punduhon ang pagkolekta ng pass-through fees gikan sa mga trucks na pasiring sa indang lugar. Sigon sa ARTA, nagpaluwas sindanin sarong Joint Memorandum Circular o JMC sa Department of the Interior in Local Government as in Department of Finance kung saan nakapalaman ang direktiba sa mga LGUs na punduhon ang pagkolekta ng fees and taxes sa mga bihikulo na nagatransportar ng mga produkto. Sigon kay ARTA Director General Jeremiah Belhica, napadagos na nakakaresibin ng reklamo ang mga ahensya kontra sa mga LGUs sa pagisingil sa mga truckers na nagbabiyahe ng mga produkto in pass-through fees apisar kan eksistidong regulasyon sa pagbabawal sa nasabing singil. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, ang watak-watak asin kanya-kanyang sistema kan baryo sa Pilipinas na pinamamayuhan nin mga dato kan panahon kan mga Kastila, iyo ang nag-udyok sa mga misyonaryong itindog ang mga kabisera o sa kabisera ang simbahan na may haralangkaw na kampanaryo. Initanganing mapadali ang pigaapod na tiripon kan mga praile sa mga katutubo para sa banal na misa o kaya katesismo. Naging fasil ang pagfasilitar sa mga lugar na inabot kan misyon kan mga kapadian na Espanyol dahil sa mga simbahan na sa indang pigpatugdok sa mga pueblo sibil. Sa pirang dekada na nasa irarom kan Espanya ang Pilipinas, nasanay ang mga Filipino sa iba-ibang parte kan isla na mamuhay bajo la campana o sa Ingles under the sound of the bell. Balik tanaw sa 500 years of Christianity.
Iyan ang detalyes kan mga bareta ngunyan pangaldaw sa DCGB. Sinurat po ni the News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, katawang sa Angel Mustasa sa lado lokal. Report ka News Team, hali dyan sa luwas. Iyan ang mga baretang totoo. Sure, asin. Sigurado. Sure na, sigurado pa. Ang mga baretang may init sa morning hirit, makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Yung Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac Uno. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Protektado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Yung Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo.
mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. In the morning. Henry M. In the morning. Alright, sige. Oy, balik kita mga tugang sa programa. Happy birthday muna kay Madam Margie Baldo. Pagod ako, Ronald, ang pangalan ni Mrs. mo, Margie talaga sa pangalan ni Mrs. mo? Ah, okay. Karing nga dyan. Bata nga yung birthday ko niyan. Si Henry Maceda, ang aking Happy birthday kay Madam Marge. partner in the morning. Lolo Baldo. Lolo Baldo. Ang middle name ni Mrs. mo, Lolo? Ha? Nagpadara? Mapadara kay Mrs. niya? Tama, babakal. Happy birthday. Sabi, so Mrs. ni Ronald Baldo. Si Mrs. Margie Lolo Baldo. Isa lang middle name, ano? Ang apelyido pala ni Madam Marge kang daraga pa, Lolo. Ayos man ano. Sige po. Happy birthday. At saka may sarap padigdi. Happy birthday kay... Madali lang ha. Sarap pang may... ito. Happy birthday man ngayon sa misis ko, si Melissa Toledo Maquiñana. Yan. Sabi po ni Edgar Maquiñana. Sa tuyang amigo pa. Okay. Thank you, Edgar. Happy birthday kay Mrs. Melissa Toledo Maquiñana. Happy birthday po sa side. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. O paano na ini? Mga tugang saliva test na discovery po mga tugang sa nagkapirang persona sa uwas na pike. O paano na ini baga? Kung maskin na sana mga tugang ang saliva test, pigpipiki na para sana makauli asin makalawag sa LGU ta nagiiring ita ano yan mga tugang dahilan sa COVID-19 na yan. Paano ta makokontrol mga tugang ang kaso kan COVID na yan kung mismo ang iba nagigibonin paagi na mamiki mga tugang nin papeles para po sa saliva test. Storyang may init, pamahawan. Na-discover ni Jimmy. Storyang duman mga tugang sa Wasalbay. morning hirit. Para montadawan detalye kay ni Jim. Good morning, Jim. Yes, so na-discover digdi sa UAS BB na nibang ilis ay na nag-uuli Bali Manila, Bugos and saliva test ay pinagpipresentar sa mga border checkpoint. Posible sa mga nagbabarantay man sa border, baka ang mga pulis basado sa pag-analisar kan mga otoridad sa salot kulang sa orientasyon
kung paano madidiscover ang piki Tama. na test Yes. Okay. nangyayari pag agi sa mga checkpoint, pag sinita, naghanap ang police nin saliva antigen o RT-PCR test. Pag pinasirip na ang papel na may negative result, diretso lusot ang sarong ilisay. Yes. Basta may test. Digdi sa UAS, sa COVID Monitoring Center, sa Lindungkan, RHO, na booking ini, matapos igwanin mga nag-uuruling ilisay, kung saan ang kada barangay may instruction na pag may bagong uli, ang gigibo kan BSW, kikuha ang kopya, kan anuman na negative test sa COVID, kung saan dinadiscover na 4 o 5 na mga ilisay, haros puro pararihas ang saliva test, tapos negative, na nag-issue o kinuanan kan certificate na BBP sa lying in. Lying in? Takian bagayan. Kaya nga ni. Sa Tondo, Manila. Ang nag-saliva test baga sa Manila, Red Cross, di ba? Yung may kon mo niyan. Basado sa source niya to. Igual ang ibang may saliva. Lying in na nagkukondukta kan saliva test. Kompleto baga kito. Hindi nga ni baga sa kwan, hindi nga ni sa Ligaspi Albay sa kwan. Di pa na-aprobaran masyado. Takay po ang mga requirement. O yung mga kaput-kaput baga sa ebidensya o. Salbatan ng pangyari. Okay. Nya paano tabay Jimmy na verify na peke ini? Kan mga taga-UAS. Peke nga. Tapike. Oo. Unrecognized na mag-conducer kan saliva test. Red Cross. Correct. Ay, sabi ko si mo, di ba? Red Cross, di ba? Assume no, yun talaga yan ang may rekognisado kan sa tuyang gobyerno. O niya lying in. Ano to? So kinua sa pag-test sa lying in? Ayan baga, paanakan. Pakian baga yan. Bakang kinuha, kung bados o bako, duwa ngayang kurit, ini. Negative. Bako kaman niya bados. Kaya negative ka ngaya. Certificate ka na negative. Ano ko certificate sa lying in? Ano ba yan? Nag-conducer din pag-imbestigar ang COVID Task Force, monitoring digdi sa UAS, nagluluwas, na pag duman sa Manila, nagpapabok, o kaya may nag-convincer, mauli ka ngaya? May bus amo. Ang problema ko ngaya, test sa mga checkpoint. Dahil ka na ngaya problema. May proforma na bibi. Wauni na ngaya, bumayad ka na ngaya kan pagsakay mo, pasahe, aro ka ni. Ay ka ng problema ngaya ka. Ano ni naigo ka ka? Subutan nga sungaran mo digdi. Sungaran mo. Surat mo na digdi, Bako maray. Konsideradong fake yan na sabing dokumento. Kaya baga, sa pixen ko sa messenger mo, bibi. Nailing ko. Kung sa inyan sa Tondo, Manila. Salbatan ng pangyari. Ano tili ang kwan? Ang mga araw kayo ning bagay, ako, dapat ko talaga magpahilingon niyang kikamay na bakal ang mga local government units. Pero, ini kayo ang pangapudan kan DOH nahigpitan iyan. Kung pigipike ng mga papeles dyan, ang challenge dyan, paano man hanggang maaraman kan mga nasa checkpoint kung legitimate o bako ang papeles na daradara kan mga nag-agi. Ayun nga pag pinahilingan ka negative, sige na, go ahead na ngaya. Tayo mo iyan man hanggang na RT-PCR, baka day aram kang pulis ko nung itsura ka na original kaya na kopya. Hindi ako. Iyan at susaro baga antigen, di ba? Antigen test. Antigen tapos ang anti-PCR RT-PCR dahil mapipiki bibita. Doktor talaga, sa doktor talaga yan. Pero ang mga Pinoy, mga madudunong. Ayun nga di ba? Ang saliva test talaga, sa Red Cross, bako yun, di ba? Dahil mapirma ka, so in charge lang yan sa Red Cross. Ang maraot kayo, sabi baka nababrowse nga ni dahil sa makamundoon man na pangyayari yan dyan. Kaya baga, nagpaparadakol, mangalas ka baga. Paano daw yan? Nagdakol kan kaso kan COVID sa palibutan. Paano daw yan siguro dapat gayud talaga pamation kinagkikaso, buda disiplina, ining mga namimeke, buda nagdadarakan pike. Yan duman sa Manila, paano sisay masurusog ka na yaon digdi so ilisay. Arogan sa Manila, dahil naman nagtatrabaho, di ba? Para i-check iyan ng mga arogan, buda ining
Gari nagaluwas, compliance naman sa nabibi. Compliance Mga papel-papel na ini. Buda ining iba, gigibong dilin siya ng iba, igwaki mga araw ka na bagay. Dininda aram, ang konsekwensya kaan, oras na ang sakay mo o hinatod mo, may daradarang virus. Maray kong dae. Dahil naman nag-iisip ka. So, alimbawa, inarkila mo, linunadan mo. Ang importante, magbayad ka kang pasahe. Ang importante, makalusot sa mga checkpoint. Pagabutig di, investigadang kang polis, papaulion ka. Yan na, so, sa pidoran nga Bako makangalas kung nataaraw ka ng sitwasyon ta? So, bus, so iba may test, so iba dae. Makamundo man na mga pangyayari ni. Na requirement, nagpromisa baga in-interview mo, LTO garo ito? Bicol IATF na si Vincent na nato? Mapamiting tulos ngayon kami, mabisita kami sa dyan sa Piodorante, yung bagan challenge duman. Wala man baga. Ngunya, balikan ta itong report mo sa saliva test, ano? Sano ang action kay ni kan LGU, kanawas, kadiscover ini? Kaso hapon, kauron ko sa duwang konsyal, tawara man sisyon. Iyon na ito, dara-dara, ikim-ikim kan lalaki itong itong papel. Bata naggarang lalaki, naka-blue na t-shirt, dark blue, buda naka-musky blue, tama? Di mo natandaan? Di mo natandaan? Buda, ang pigigibo niya, pig para saro-saro niya sa papel na kwa? Dito, tapig pa saro-saro ko nga na. Tapos, ikaw pa yan yung footage dyan, pig pa, dara-dara pa ganyan, yan o baga, isusubmit niya yan kay Dr. Jane. Sisa ini. So, Arezio. Sisa ining lalaking ini na nagkapot kan mga... Dahil na, source yan, BP. Source. Apo na, dahil anonit na. Nakapantalong ki light na pants. Okay. Anyway, paano na yan? Ano doon? Actually, aram yan ka na IATF gayud sa Bicol na sitwasyon ko. Di ang hapot yan. Paano ang primero talang consideration dyan? Paano yan mamonitor dyan paano maaraman kang pulis sa checkpoint kung nandaradara mo, legal o bako? Original o bako? May nagkwan sa ko. Makamundo talaga. May nag-PM sa ko, BP. Ano na? Pag-test na Red Cross, ang nag-conduct, may QR code. Ayan, may barcode, gayod. Ang QR code, pag pigiskan mo, mailing mo kung legit o bako. Hindi nga daw niya, BP, sa kwan mo. Wala man ki QR code. Wala nga ni ki barcode kung anong code ini. Na papel ini. Kupon ban man sa nang pigprint? Tama ka, kupon ban. Kupon ban man sa nang pigprint? Kupon ban man sa nang... Gini mo masa na dyan sa palib. Wala nga ning may puro pirma man. Ano man eh? Di nga ning logo, so nagconduct tagi sa live test. Wala nga ni baga. Layingin nga ni. At tinayip sana sa sarong kupon ban, yun na ito pinirmahan. May surat negative. Saan maraot kan kung ngayon makuha ko kang sa live test, sige ngayon, kuha na yung grapa-grapa, umihi ka ngayon duman sa kanto. Sa live, ihian kuhaon mo. Negative ka ngayon, makuha ka man ngayon ba dos? Layingin ko na ngayon, baka lang layingin baga sa bados. Ano ba? Ay, buhay. Okay. Ano yan, Bibi? Bako magangalas kung gumakol biglaan sa tuyang kaso kan COVID sa palibot. I-forward ko daw iyang kay Kwan. I-forward ko daw ini kay Dr. Ferchito Abilino. I-forward kay Dr. Ferchito Abilino kan DOS ko nang pwede nang mag-ibukan. Immediatamente Immediatamente. Dakol na nakarulusot ka. Dakol na nakakuhaan ka. Naka-abe. Sabi ni Madam Lelebet, Red Cross pa man sa nangaya ang authorized na mag-saliva test. Iyo po, totoo ini. May mga test na bagang pinaluwas. Totoo ini. Red Cross pa man sa nang may otoridad kaya. Okay. Yan tabi Pipe, sa to yung mga dagdag na informasyon, mga pagbuting kay kan mga istorya, kimi na salita di si Jimmy yun. Ay, alas 7:05 na ugaring. Bako maray na mga pangyari ng kapalit. No, mga tugang bako po makangalas kung ilingan mo ha, itawanta ka mo kisar o si Mayor Vic, kaurong kan sarong aldaw. May na-intercept na mga taga-daraga na in-stop duman sa Ragay, sa Del Gallego. Taday nga ning papeles, nag-uruli, in-stop. Inapudan sin dadigdi, dinaherak man sa alkalde,
Pina-pick up duman. Pina-pick up duman. Kan pina-pick up duman, mga tugang, ang ginibag ang alkalde, de pinauli sa daraga, o de pinauli sa harong, ibinugtak sa quarantine facility, buda pinaswab. Mala, kan pinaswab. Mga tugang, kan pinaswab, positibo baga sa COVID. Itong simptomas, yung sintomas ito, yung sintomas ito, kan pinaswab, positibo baga. Nya kunaro ka na nangyari gabo Isus ko, sana ba ko? Batauni mga tugang sa India, tontod, babalikan tayo niya. Sa India po, mga tugang, may bagong variant kan COVID. Na ang bagong variant sa COVID sa India po, makaskas ang transmissibility, as in nakakagadan tulo, kaya ada ko nagagadan, puda mga tugang, ang peligro tabi sa pagiging severe, ang severity niya, alangkaw, buda daba, sabi sa bareta, dahil na po ini na monitor kimaray, mga aday po ini na masyadong titamaan kung nagbabakuna ang tawo. Ata sa India, pangyayari, halangkaw na ang kaso, halangkaw ang panggadan, lininog pa. Salamat po mga tugang isabay sa pangajipong Nasyon kan India. Salamat po sa inyong pagantabay. Goodbye. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomista